Hello bye bro, hanya hai lam sogo ani YouTube channel o. Nge tabu nge phunga siri siri. Khama muisana musungone khama tanai nai pe. Ma tanai nai pai kha nge kaki soroni po. Nge tabu nge khama muisona ni nge ba tui kutung sekang dego box heri kabon pore berma moso samri nai. Abon pore khama rinai khama bo sunai paikana jibo se kaham kaham khlaye koto khanya bona ma hele bo tamani bage himale bo gelawai thango bo lemutu jinis bulaya abon bage gelawai thango bo nanti nang songmani phunu gana bahake song yango nge bantano kholoi akoi soi takari o tonton gate se tuyori inke moi bori ori kamo dek thaisa rimani na jesu kese bithangka omo moi songpuro tui rok taridi tui kisi sa ba abori o berma somonani bagai monisi thangka ni moi inke na jebusu kutuk lopsa kanya monoi thangka banta bori ori jak anga khama moi hinke malkheno thokjago taklai bosoni tini no phas sana nayo ang sana musung hono manna hare phayo. A few moments later. Tabu hinke makhang kharang sui akonoi iko maisana azukha asundei baja mungsatai khama moi asungna tini phungni tabu hinke maisa ganai khama moi hinke to ani favorite jekono moi borok hinke ani labar se ang thongno moi rok no asuk sajagya hinke ang jesung moi borok sai mana asung nang hamjwk ani sorini bage bo kaham no joton sori bage ni kaham no ta thongno moi chama rongga belanya saya sak ni bage belanya saya ang jago angkhe thongnai thoksuka kisa phano malya ekdom kutulop saka monoi thango sap khlaye tabu hinke haino rok bai sari go se malanya phaisiwo mo hinke khangrai tei lubia rok joto reoi muya rok reoi ta angai gorok khlai tongo mona sinai tongkhang norok no pulen haite phunuk jakliya aluk rok bo kise seri urikha ngai yangote mungsa songoi paikha karpo ano fry khlaiye 50% fry khlaiye tomato alu khlaiye songkata jana masa khlaiye ama haike sa khai belanya thokjago hinke tini hone moi hinke amusung nong nai godong mungsa tai amungsa A few moments later. hanya hoite sa good morning yango hingke sisiri baja khlai paikha ang tabung no hangai te mungsa songjak tongo tabung phunungnai amo hingke muya mikhumu awandru khlaijak जों hingke daily no sal bat koroi muya masawo muya thokjakmani bagoi hingke muya chamani phol bo mangkha ekdom bokhnai rok koroi bai sukka bokhnai rok kok bai sukka norok boda haingjak naite muya chakangke bokhnai rok kok thangbai ekdom akon muya ni jora singke ba muya rok chana musungko hayade ba muya ni season paikha ke boro masa ne ba chana musung pansi masa gela puruke tabu hingi to ang phungni maisa sinai songbai ka ko bai khaba ngai satung mutung ngai tung soka tini naiti phunga siri siri sa siki tunggu ang tang norong no phunu gan mo hingke sini liar tokla na ji bin khitung sikoroi ekdom bara de
bini besok bo sori rok hilik jak suko bo mairung rok japrung ke roko isi sao na je besok kiyo tungoi tong kiting ungoi tongo.